Pijapuna daenta tanralili, lima passala minawangkira. Ikatte tu makbutaya, makbutta ributta tanralili, abutta di pak rasangang pasare batu di tani rapang. Katina pak rapangang riba rapanganna Allahu Ta'ala. Iya mini alle kasukurang ributta passolongan cerata si pinawancera panak galanna ritamanianna pa agama kasuku kanga antama ripak rasangang kalompoanta. Sallo misallang sipak batinna tumak butaya. Salam memammi Allah sa nadainta. Allah sa burakne tani gandaya. Allah sa burakne apa rupaya. Nia mi lima passala tassigendra agamaya minawancera rejukuna kana kuntu tojeng pawi manna monapai hakkum pangala ri agamaya tantang punna ejasa punna kebo sa kuntunna otere katappu ala penta kata bubu istiqamah tampusanna kassa kuntunna ni paeja kallong ala appas sajan rannu rikana lebat ni pasitarimanga amana pakasa na agamaya pacce tupalla parruka ripattena ri ada la biparipattenana ri agamaya mannassa bassoro iya nacipuru bija riganturona nigau bawang anak jari si kamponna tena paccena nirekemmi tu tena tappakna ihtimam patambakna agamanya siri iya jini pamantangan rilino kana tappu ditappa kana tappu diada adjulu erangkana ri agamanya ente ngangi sirino ente ngangi sambayanno al haya salah ribenteng kasakna agamanya apa rupana kalima la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.